Недавно в Горном Улусе появилось творческое объединение молодых писателей «Дюрюскен». В активе объединения есть и журналисты, и предприниматели, специалист по рекламе и учителя. Профессии у всех разные, но их объединяет одно – любовь к слову, страсть к творчеству и поиск единомышленников. Мы присоединяемся к акции ЯСИА! Бэйэм булан эмиэ кыра оскуола сахтан саҕалаан суруйарбын өйдүүбүн. Алтыс класста саҕалаан. Туона билигин буолан бэйэм бу ахсыс класска сылдьан аахпыт хоһооммун, тоһуруйбут хоһооммун ааҕа иһитинэппин оҥоробун. Мин буллаҕына ийэм миэхэ таҥара кэриэтэ, онон хаамай чугас киһим, ийэм сүбэтэ сүбэтэ-амата миэхэ куруутун тирэх холобур буолар. Ол иһин киниэхэ хоруйбут хоһооммун ааҕан иһитинэрэбин көҥүлүм. Мин ийэм күн курдук сандааран, киирэр дьиэ иһин сырдатар. Иһирэх имэннээх тылынан миигин кынаттаан көтүтэр. Мин ийэм эйэҕэс мичээрэ, хотугу сулуска тэҥнэһэр. Кини күүстээх ыраас дууһата сырдыкка, кэрэҕэ угуйар. Мин ийэм айылҕа аанньала, дьыл кэрэ көстүүтүн арыаллыыр, сардаана сибэкки тыллыыта иилиилээх ырыанна сылдьар. Миэхэ, кырачаан саха киһиэхэ, ол баараҕай модун, бүппэт үөстээх, тобуктууру сатаабатах, торҕоннууру билбэтэх, Улуу Россия төлөн кута иҥмит эбээт. Кини дьылҕата дьылҕаламмыт, урааҥхай муҥа дьуордьаммыт, аҕа ууһа алгыстаммыт айыы киһитэ буоллаҕын эбээт. Хорук тымырдарым кини улуу өрүстэрэ, тыынар салгыным бэттайҕа тыалара, көрөр харахтарым чыпчаал очуос хайалара, чомполонор ууларым муустаах муорам тылларым, туус маҥан туундура туллуктара, эйэ аргыстаах эйэргии кэдэхтэрим, амарах айгылаах алаас күөрэгэйэ, дьол ырыатын ыллаан үтүөхтүүн, ол кэрэбин ама тэпсэҕиэт, ол чуумпубун ама аймыыгыт, ол холкубун тоҕо бүтэн көрөөт олбох маһы хамсатаҕын. Сиппэтэх кустукпун сырсаммын, сүрэхпин үтүөҕэ үөрэттим. Күн күлүмэх күлүмнэс оһуорун, күлүмнэс күүрээнин тутаммын, айыам мин хоһооммун, айаным алгыһым истээри. Баҕар, дьол кымыһа тосхойуо, бар дьонум тапталын уунуоҕа. Кэлэр кэскилим килбиэнэ, кэлэр саас сирэмэр сирдиэҕэ диэн хоһоон. Софрон Петрович Данилов хоһоонун ааҕан иһитиннэриим. Сайыһа көрөбүн куораты кырыйа, кый халлаанынан ааһар хаастары. Ырааххытыан долгунура кылбаһыйар, алаастарын миэнэ алаастарын. Лиҥкир тиит ойуурдаах, кыыс хатыҥ тулалаах, күн оонньоттоҕо күөл харахтарын, кээһиилээх от кэккэлэспит ходуһалаах, алаастарым миэнэ алаастарым. Онно мин бастаан үктээбит ыллыгым, онно маҥнай ыттыбыт сыырдарым, сааһырдаҕым ахсын санаабын аймыыгыт, алаастарым миэнэ алаастарым. Хоһооннор диэн оттон миэннэрэ буолбата буолла. Мин бэйэм оттон били тыллары сааһылаан турбуппуттан эһиэхэ ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук оттон хопкос баара аһаҕана буолбут түгэннэртэн дьаарыстаабыт тылларбыт истэргитигэр. Кэрэ да кэмнэр этилэр хопкос баара аһаҕана. Хоппардыырым дириэктэрбэр хамнас аахсан үөрэр. Оччолорго ойоҕум оҕотугар олороро, үлэбиттэн кэлэрбэр аһа сылааһын ирдиир. Кылайбатар да хоруйан, кылаарҕаабыта буоларым. Боруоба чэйэ хөрүүм буоллун хайдах гынарбын билэрэ. Онтон билигин ол олох төттөрү өттүгэр эргийдэ. Хоппуос былыр эстибитэ дириэктэр бааһынай буолбута. Дэриэбинэм иһигэр тэрилтэ үксэ эһиннэ. Ордубута оскуола, ону кытта дьааһыла. Эмээххиним билигин оскуолаҕа остуорас, онон хамнас аахсааччы хамандыыр кини миэхэҕэ. Үлэтиттэн дьиэтигэр хабарҕатын муҥунан, хаһыытаан да киирдэҕинэ соһуйбат буолтум ыраатта. Бастакы ыйытар боппуруоһа дьиэҕин окко уһуйдуҥ дуо? Онтон кэлэр ыйытыга күөһүҥ аһыҥ буста дуо? Маннык эрэ буолуоҕун да урут хаттан билиэмий? Билтим, хэрэттим буоллар мин хэрэниэм этэ ол кэмҥэ. Аны кэлэн кэмсинэн эргиппэккин ол кэми. Онон дьахтар тугу диирэ оһохуон билигин эйиэхэ. Эрэттэр эрэ буолларгыт да билиҥҥэттэн хэрэниҥ. Олох араас моһоллоро соһуччу кэлэр эбиттэр. Олоххо сүрүн быраабыла баарын билигин өйдөөтүм. Ким элбэх хамнас аахсыбыт, часкыйар эбит диэтигэр диэн.